Ja, pass auf, in den Kanal. Do net. Ja, do is aa nix. Scheiße. Wo is der Eingang? Ja, do is was. Over here! Ja, Kumpel, fahr mich um. I am here for you. Ja, pass auf, das Ding do. Geht grad e bissel weg, gell? Ominous. Leads down to utter darkness. I'll go check it. You bring the car down if you see a flare. Oh, I want not for it, but I will. Die Kanäle. Ein altes Kanalsystem. Gotta see if I can find a way into that storm drain. 10 Schrottteile. Oh, wer is do? Das is gut. Sentry. Ja, mir sagen, der hat do gewohnt. Ja, hat. An old maintenance tunnel. Something's lurking in there. Frutti, I'm gonna get wasted. Was sagt er? Tutti Frutti? I'm gonna get some sleep in. Shut it. Damn. What was that? Ja, bin grad ich. Oh ja. Wieder flotte Bengel. Ja, das war einmal. Einen haben wir noch. Ja, da drüben. Ja, das Problem is, ich sammel immer das Klumpei, gell? Obwohl ich's gar net brauch. Haben wir Munition? Nein. Gut, Abmarsch. Wobei, nimm das noch mit. Das ganze Zeug brauch ich gar net. Das is wahrscheinlich der Grund, warum ich net weiterkomm. Weil er immer rumtrödelt. Was sagt er? Also net, gell? Hey! Hey! You're on watch. Wer? Yeah, yeah. Jemand beim Scheißen? Come on in. Suck my cock crack. What the? This one's tough! Das is ein Hirsch, oder? Der, die Mona. Pass auf, was sagt denn der vorne? Sind wir da richtig? Good. Just gotta get this thing out of here. Die brauchen die Schöttl. Au. Wieder en Haxen verstaucht. Time to send for Gutgash guys. Das Zeichen der Götter. Ja gut. Hammer. Ja und? Macht dich hervon. Ja, diese faule Sau, ha? Er muss immer nolaufen. Ja, wer denn das da? Ja, die verlaufen. Genau wie der da. Schrottteile, ja, die kann ich sich behalten. Jetzt fahren wir nämlich. Wart einmal. Könnt ich eigentlich die Hauptmission machen? Pass auf. Muss ich grad mei Auto umbauen, gell? Scheiße. Taugt ja gar nix. Bei der Panzerung weg. Und das Rammgitter weg. Der Speed Demon, ja gut. Jetzt kann ich nämlich die Hauptmission machen. Oh, so exalted, so wondrous. Let us to the old ring and race. Hauptmission, ich komme. Death Dealer's here. Oh, he can sense 'em. Ich mein, ich war allerdings ein gut Stückl davon. Ja, schnell is er, gell? Den muss ma lassen. Ja, wart einmal, ha. Wir können doch. Pass auf, ich muss nämlich da auf. Ja, pass auf. Der Deep Fryer. Ja, da waren wir auch schon, gell? Ja gut, jetzt sind wir bei Deep Fryer. There is no science can stop the plague. Out here, out here. Pass auf, da hinten möcht ich. Benefits us pilgrims to lessen the threat of Im Grunde die Hauptmission grad ein Todesrennen, gell? Das muss ich gewinnen. Um jeden Preis. Wer? Scheiße, abgefahren. His rubber is naked. Mann, er geht rund. Scheiße, war schon mal nix. Das Problem is, jetzt holt nix mehr aus, gell? Mit der Kisten. Drifter! Oh Gott, über Stock und Stein. Oder aufgeben? Noch net, gell? So, komm her, schön mit dir. Become more of a horizon. Ja, guck mal, damit hab ich net gerechnet. So, jetzt aber. Eine heiße Verabschiedung. Scheiße, vorbeigefahren. Moment. Die Abkürzung. Und da sind wir bei der Hauptmission. Stay put. Yes, I will protect her, Saint. Pass auf, jetzt pass auf. Please. Oh, steady now. That machine looks bona fide. Ja, Kumpel, sind wir fertig? Oder warte mal, soll ich da viere fahren, hä? Ja, da vorne ist nämlich der Crow Diesel, der Veranstalter. Nein? Da muss ich ja naufsteigen, oder was? No limbs blown off. Oh, praise. Lo, here comes a wanderer. I, Crow Dazzle, welcome you to the Circle of Light, to the circle of the brave, the skilled and the quick. You've come very far, and with a great hunger. But are you one who seeks to win a name for himself? Or who wishes to bind to the heart of his machine? Or are you both? What are you saying? Racing, son, is a many-splendored thing. There are some who come to Crow Dazzle for the glory, to beat the baddest the wasteland can muster, and have their names ring out in fireside tales of bravery for ages to come. Others are on the path of the spirit. They seek the death run to bind their beings to their machines. What's your wish here? Mein Begehr. Scheiße, was möcht ich denn? Oder das da, Hauptmission. Und da nemm ich den Speed Demon natürlich. I see red! Fuel tanks exposed! Okay, Leute. Ready for action. Was muss ich denn fast treffen? Da is oben, ja. So, die Fassel. Ja gut. Kann ich meine Gegner abschießen? Scheiße! Vorsicht, Vollgas! Jetzt hol ma auf! Ich weiß net, muss ich Erster werden schon, oder? Ich krieg die Krise. Ja gut, ich glaab, mir haben sowieso verloren. Komm schon hin. Scheiße. Ja, der beste Rennfahrer bin ich net, gell? Freunde, jetzt räum ich auf. Meine Gegner beseitigen. Oh, die Uhr tickt. Scheiße, das war's. Ja, ich würd mal sagen, das müssen wir wiederholen, gell? Scheiße. War nix. Pass auf, erneut versuchen.